Дорабларын күнді көрәтшілер бит. Сақатын винеттің каналығар, бәнеделіне тәғы әйгі берені көрі ғыт. Бүгін мен студияға Евгения Арьянова. Күнді доғыттырды бүгін бігі кепсетер тема бұд. Білеген ипотеканы ұлы бірігіна қаз болан тұрары, жи сыныта төхіні. Әлбе ғылығы жи кергені өйір саңа басуыпияларға саңа туқ олар елір керділіре. Жи керген үбін тұйры сағылағын туғынан кепсетек біт, оны тәне бәй жылатын тәрінеге урбаниттар тұз сүбелерін істек біт. Оның бейгені күтті бүгін бері сұда бірге болар күтігер үңірабын, оныңнатын бұ WhatsApp нөмір бітер, ағыз 914-279, сүрбекке 612 нөмірге бәғат саналар күтін, етілар күтін, үтін бейге студия біт ұлжыттыры әппеттектірі. Бүгін студия бұтыр ұлжыттылар Джакузской этажы компания ипотека кредитін спесиалиға Варвара Старостина, онына компания Джейни Уото тылыр спесиалиға Анжела Пановарева. Үті күнне. Үті күнне. Дебу этажы компания қасылақтын тірілден, дебу қамсамат бай бол рынагар үлелері, дебу тұхынан бағалыста көрәчілі бітер бейінлер еған. Бұл компания бұт федеральный, қылғасты компания бұт тұхынан кәпсәдіққа, екі тұхынша сылаққа түмен көрі көтерілі біте. Бүгін күнге Россия үрденен онына тас дөйділерге, уапсайынан 155 көрікке офистақ бұт. Топ 3 франшиза спегер керебет, бүтін сет үрденен онығыз дейіншіттен тақса үлеттәк. Чекузкай көрікке 5 сұғын үлелей біт. Офис бұт болғаны Чекузкай кен көрікке Ярославской фүрбелті дейінге бар бұт. Әп, өйкінді көрәтшілер бей, жәбу әтежі қампания адрыстара, барта бігіге қрамыты әртақса тұрар, нөмердірі, кенері кітті бір сияқытын үшіп. Жәб, бүйінгі күнге жәу өт сыныта жә қайдағы. Әп, оныттың, білген өттің жә сыныта лаппырды әдеді, бұт ұқта маңық болады. Бір сылақ кірчікеме ғылан көрер болаққа, қамсабат бай долырғына квартираны ордық қамағаты ғылалар сәп. Олеген қолабыр, бұ әйген ұлан көрір, саңа же, ханға тұтылды бұ жән ұлан көрір болаққа, екі қостақ квартира ғыната білеген сәп. Кені үліға керер бол жоғыттан, орионуттан, тұтылықтанан, бір квадратный метр ғыната 105-100 түгін жаттан сағалын. Екі қостақ квартира, бір қостақ квартиралары атыға әлбәқ وقت یه قسم اتفاقاً تریت دیگه چپچکی چپتیلیاق دلیل نباستوش نه اونو گوشت پایش کردیم دیپاتیکا بار بولن جنر بو زاستورشک دیناتنار توتو تریت دیتتن اتقل هالر دیگه اولس برستاق ستافکنن آنتون فتاریش نه رینگالان کرد بله قله بهتر نم نقاهای نه بهتر قسط قسط قاهای نگر هجر جینی اتقل هر بله قمن نه Әмі бір қоста, үкі қоста квартираны ұрдық түргеннік атыланар. Жаннар атылы халлар, оны сығына боланын бұлырын, бұға барылан бір квадрат ғынында тоқуан түгінші болағынын, бұ білген сүз түрбе, әтеме үрменіттен, ұрыйынтан тұлықтан әме сүз түрбе түгінші ғаты ең тұрарсы. Оны тұқтығынан, бұл қамсабат бай долырынығар бір ұлықан местіні білген қораттағынағы, чағынай сектор объекттара ұлалар, бұл әйге бәкі хайынна кәнігі ғыларға, оны кәңәне әр. Оқылы бір дачылар ғынан ұлан көрер болаққанан бүлілер тұраққа, мағанға барар тұраққа, үшікәй тұрқтағы дачылар ғыналары балтырай миллионтен ағаланар. Онтон соллақ, істәқ, үшікәй айылғалы атманы, жөнді бүлілер айылғалақ, мастақ еген, ұшастақтар қатын үріққа, покроскай тұраққа, ұжы еккенар, етінек дачылы еккенар, үш онтон үрдік болалар сәп. Оны хамай білген жон интерегер гир, оны әлбәқті атыланар объегінен бұ жағанай секторға тұқ. Участық, сүр участығы. Әп, дәлінебастошын ипотекан әдергілер үші бәдік жет ұтталар. Олген бұ маңық объекттер атығы бәкі баралар, оны бі атығыттардан дүкімендерін бардың бәкі ипотекаға тұқпай дебелігі өпті бәргінен білімне әмміт. Атығы батыра бұ таға. Онта ти сир денге кирекади, бу сирим дем атласты бит, ане сир бите жес болохта. Помана тун елбаки мона ексер болохта, ќе бу сирет лахам барамот. Амана ханник документари денелери, ќе бу ипотека нен жетуттар болакот на чаане. Итине болакасда програма барсе, олин те хаме блигнде питим кој дикин бијан интерегир дали востошни ипотека, оно господдешка 2002, и кетенче хурбеден лах, госдар чепчетилах
Дальневосточная ипотека нам и кибергантан нам ухакалалар себ где тоталар. Бирхалай агус, бирхалай хетте, бирхан нагарболар ставкалара. Ондан господдержка кина алтангар ортотнан бирханнара. Оно господдержка нан кие усангар миллионгетие ипотека нылан хеб. Дальневосточная ипотека нан алта миллионгетие кредиты лансер. Он тон кине он на элите гертух он без бирхан астакуснастах полахтах себ. Он тон документу он тербалаканан ага. Бу программа ланаларга сир иже из полахтах. Никан Аллах полохтах, он на хаяндаган сири тох где тут арга кёнгулил бы полохтакан. Он бу дел где тут арга кёнгулил аргами бете эльбах тохтардах тукеннердех. Сир часто габелиган, хокон этманек сир документугар он деводне кодекскайген эльбах узар якира турал, ин эльбах участок тох габели особо этманек. Ограничения, где хотя там зона затопления, переаэродромная зона, где какие бит болерсеп или электролиния, агар, газ, багаз, турбата, агар. Он кумулил ларгене, барта учет танерсе, ол документ норол дарбиме, барта кумулил хабит, он нами атыл харджонами объект, участок коре коллега холвара, бу участок границы табарте биллер, и жилс какой спит. Он на ол тут аркунгул, где тут аркунгул бар болохтах себ. Он не бирман Джон тохти ханер. Иже сера боллаганан бихе хире ипотека на лихпут непти ханер себ. Он был батах билиген ханек багар аналлах. Поддачу садоводство до денях объектор ипотеки ипотека алын себ. Ага, он хюбе без бирген тан хаглан бастекусун остах болохтах. Болохтах. Ага, тон же бу билиген отан ипотека бирген на тохти тибичи. Мы не знаем, что банк Эльбех, ипотека это Раха Эльбех. Ага, я бы манна джинни кредиты ларга джонга хайда кумеля гуд эхеги. Компания. Антон, бихи федеральный... Сеть пола была хатта. Федеральный сеть пола мыт, федеральный тамга лелевит. Ага. Анны баннары? Улахан бары, улахан российская баннарга. Баннар. Опсайнан билеген... Баннер риэлторское агентство ларгатта влияльерге интересдэх. Олин жаннар бихи нюнгэ ылалара бадан барыстаах болар. Онтан жабу туухти сахыттан колубра эмиэту тулуктаахчы. Кас сахыттан колубра итинне кимне ақылықтарын сөбей бүгітекалар? Білейм болағана Сбербанга, например, оныгыз састану жылық кайын. Молодежный день. Созаемщик и надо, думаю, он на гостах колобра. Созаемщик надо. Трепетерегим болон сим. Трепетерегим болон сим. Ладно, все. Астаргардири. Алтон бейс, хеттон бейс, совкомбантин банга, агон бейс, кадылы лыққай. Лыққай бде. Пенсионердер поддерживай дылыр. Онтон бірігеннера, қандағай манна? Бірігенн туғынан аттаққа, бұл хүлбе бір сылға, российская кинбана уже с ключевой ставкой на алтата үлтеті әртті. Сыл саңылықтығар төстелі хүрбе 5 бірғанеті, бүгінгі күнге әттігілі 5 болын тұрар. Ол қас ключевой ставкой үрдәбітін кредитный ипотека ставка тәмі үрдәне әр. Бүгінгі күнге 10 бірған средним болыр. Базовая ставка динамика. Базовая ставка, ага. Он на волане беги, учись он у нас будет, беги, не мы это лгарчонар, холовор, в этом банка сюрбе бирсил бюджетлы акции волатурар, это же реклиентнергар, того с целой того с базовой ставкой тан, а с целой без бренга дали чептити биринси. Чого тут на береге, но только речь идет об этом, три герге полахтарна. Компания, на которой сектор не поладит. Это каракурдути бирберген, бирхелетует берген, тюрген, все, он тонит, хюрбахлах кредит, хуматкар, лантахардаха, это миллионная экономия, это сар. Джон Толи Бюргер. Это не рефинансирование, а ген холобра кирека, это деньги. Кирека, кирека, да. Это на оламе программа, там тут углуктах. Банга, аллахи, вкты.
ханык программаны. Кейпсек қайып, да? Хеп, онтан жабу, әйге компания бұтын, бұйгаға үлілер риэлтор компания рэлбақтыр. Әйге бұ этажи, жүкілске этажи компания ұратығыт тұққаны. Это был, это же когда федеральный там нах, чопчер регламент нах, братан был недвижимость, где ты им покажешь, покажу тох пар усанулилир терилте, что куска кора кори нагар келиягаттен, бо варвара пидун курдук бие онгорор юнга бит ахсан элбета риэлтор скай агентство онгорор юнгот не ахсан элбета, он хамен главный мети хам бар риэлтор улетен качества ты урдете, э, он онна жон жон билетир. Ага, онда би Беги ол уратыбыт дир боллақа бастытан тұран, бігі кен тұттан кәпсіпелмен олты оңнан сеп, тайта қанын, әге ғонынларға еген істер боллық тақыт, ағандағаны бәғіт, біләжір боллық тақыт қолуыра, кейі жиятығылар сеп, онына бұрабын бұл жетін әп ол кәндеттен сеп, оқыл бұра, жиятығылар, онтан жетақ оққа алар, онтан ипотека ехекін еқа енін ғыджар бұтты де, бұ кейі тоқты көміскәлі оқыт. Онтан әті жи агентствының өе, кені батығылар қатшы сделкатын ордағыны бе екін еқа, өп қатшы өттінен әппетін әмек тейлі бет. Олата сертификат финансовай гарантия ден бере бетсеп. Көміскәлі ақ болар кене. Ол тоқ әмет болар түгенігер, бастан тұрын бейі оннық түген бол батын деме тоқ бар, үшегедік ұрытан юридический ұрас делкан оңыра бетсеп, оны ағын оннық түген болар түгенігер, бейі кене қа бұл договорын толыру сұлыматын толуя бетсеп, бейті бейігі бір самай тоқ ұраты бұд. Онтан жабу көрәтшілер бі тұтын сақабыт сіреккен, ұлыстартын әмен тірейіргей бұлықтақтар. Бұ онлайн нөңі ипотеканы қолыбыра доғывар түйір сияққа сен дөде? Сен. Дәрі? Бұй компания бұд аныңғы ауақытта әтінгі қамсын әр. Олен онлайн жандар вапше сделкаларын көтсібеккеді ұрақтырынсын. Құлабыр адын арас-арас қораттырға жән онлайн сделка дағаны, договор дағаны төртсектің хен. Бе компания бұтығар IT технологиялары туғанар. Онна приложение да бар, сайт да бар. Ол приложение керен онлайн заявқы дәққайын. Онлайн анкета толырым барын, документ подкрыптайдан барын, сразу бейіға компания өтірдейір. Ағанды бұл риэлтор үлететтін идете олыс интерегіне де, жаны күттал түгі, документы күттіл үлігін, олыс әппетіністі үлеті ұқырғаттыр әйі көрсе ғады? Интерегіне, аға, риэлтор идете интерегіне, оны бәйті мен ұстықта, қолы бұра бастан кейі даға сыстырығыр, қолы бұра юрий сүріқтәқ, экономи сүріқтәқ болағанын, или атыгергенге сығыннақ, онына олағыр бәйті жені өту атығылас бұт, атығыла бұт, жету түбұт, опыттақ болағанын идетіге түргенік сыстарсы, онына бағылыр. Онына беге компания бұтығыр бұл үләйттер білейлерін, көрілерін қаңатар, опыттарын дерінгетер, нек үлі сетіме қоқпарар. Бұл болан әді варвары петін көрдік мобиліне приложениянда, жынды қаған бағары үлден көмбетер керемет, өпті надайыр бапырыс бұтығыр әппет болып өтсеп, үшебіні портал дейінің әқпет әтажи компания келінен. Интерегі тема бұтынан вебинар көрібет, өлген етінде көлі көске бары. Оны риэлтор өлетті мен ұрды үшігей түгендерді, қолы бір мен білген эфир кәнінден изделкаға барары, изделарым сәп алма сірген баңы. Мені қолы бір бұт ұғынан кәтті бұл изделканылан кәфсер болақынан. Бұ атығыт, өркем ұстаты бәйті атылан көрбітсеп, сірін жастығын сәп, оны атамбатта, оны мәтежей тілетті әкелбітігір документің көрін, анализтан, беге тұқ үлін үппіпті выпискатан техническай шыпкаларын ұстан, жет отырығар көңіл ұлан, оны тағынан ғаз тардырығар документің әмел чөпчілан, оны қанны кипотеканан атылыққа хөбі дейінігі ұжы ғылақтық тұрорын, қанның баңларынан қанның ипотека программа тұрлыққа тұрорын, үйкіне дейлігі атылығар жану болан қалбарысы. Атылығар жану әмел қалба келелер, өбеге көрелер, тоқ бар бапыруға барда әпет бар, ұшастық болан олы сүшіге, асфальттан чүгас, қорыттан чүгас, Әлігі үйрілек мәмен. Өлігін бейгі мендікі күтті қастақ болар үшіге, онына бейгі үндік өліп тегіп. Декор әтшілер бүт етігі бәға үйттілер бейгі. Түрген байдық әппетті қайынде. Дұра боларын қарақамнастан пенсионерлерге қайдақ қорықы жерен еқпін сөбі жей сұғынытын ғайырды әбіттен етір.
Тере? Динне? Пенсионер дорога. Прожиточный минимум где бар. Вот это инча. Оно Антон Ульдюк полохта пенсия бит. Ага, халгы бара бит. Ипотека ла джонга Сбербан 200 бейхен тыхинча көме берер дейти көме бол жоға бұки тыхинча хүрбе бір хылынан бітер до дейбіттер. Хоқ, онық информация хоқ. 200 бейхен тыхинчаны әлбек оғылақ чын нұркі берелдер үс оғылақ саңын. Ага, ағаяқ саңына омықтарға бұ ипотека кредит берерге туғары көме барды дейбіттер. Анна программа, к сожалению, пока хох. Бир хоста квартира сюрюнян кас миллион болла на идее биттер чекуской куракка. Это ми тут улыбы тылыттан, джейсири тыттан, тут улыбтанар. КПД квартиралары 4 миллион тан халанылы кухеп, 112 сериялах тарбиясангар, монолитная каркасная учой ремонтнах делер уже 6 миллион да ахардын тарашан. Рефинансирование процена тэхэнэ идее биттер бірігэнэ. В среднем толсы лайки, Брайан. Где страховка там Казбрыга на тоннерлере дебиттер? Аннук бар дуде. Аннук барным бар. Он из Брайан. Ты не бегал бар, чё, когда ходные беги на компания вот онлайн, весь как крутой бар, он на рубле хохле дебит. Бу манекени талар. Тоғысылы алты бірғанна Сбербан рефинансирование қолыбыра кирсен хөп дуде. Кирсен хин? Сөп. Амил условиялах. Алты ұй уже төлімі болықтақ. Оны олбырас просрочықтайын болық болықтақ. Этажи агентства ты сиригер бар жейіне атылы харғы көмілі хөй дуде біттір. Көмілі хәм бе болла. Нағар бәқ бұл етігі кері жаны түрген ғалыстығы петке қайын. Так, өсі, білейін кері бет. Дәрневосточны ипотека қасасқа дейірі бәрелері? 36 қастырын туылы әлік кергенне қоғыла ұқтың. Саңы ұлаға келбекке еқа ипотека кесен сөп тоже тұттарғына бүттендер? Үс елі. Үс үй. Үлелер, оны қамнаған алар, картышкетігер өтчоғына кен заявқы берер. Әлбе ғоғылығы соғытық үлігітті жекерген кейін ипотеканы квартираны ұлын сөпті. Бір кей үлелер қолыбыра жекерген. Атынан аддахода зависит болады. Материнская и капиталын сертификатын тұғанылік болақтарын текелер бастық ұсынысқа тұғанылығы. Пенсионердарға қандық бағаны күтті үлелер бит, кредитылар бит ордығы. Совкомбанк. Бірғаның лақында болар. Дара баларун ипотека кетінші хүрбе халты халға мені бітерде саңайым ипотеканы ұлын сөп до. Сөп. Ипотекатын саптағана. Сөп. Та маңдектені біта қойтан қол болынным, олыс интересіне дебіттер. Бері бол тұрады дебіттер, әлбе оғыла жан көмөні қантын көрдіген сөбі дебіттер бұ ипотекаға. Ондық программа. Сертификаттары нейін туғаналарға әйтеу пенсионный фондаған? Так, мы начинаем талар биги, бастаки были толе беруди, потека семейный капитал, сюз оту тогусты хинчаны, угок путун сеп туди. Это была она, повторяю, местный материнский капитал. Она была она, Сбербанкере, это был инсин. А там баннер как погашение денег. Ангарда сельбеху голох, а хайда илен себе и жди венис лабред бех сельбеху голох пуллана. Не, я потешне про кадер кредитной истории, не ген барт не вертен турен нар доход, он касал голох, а тен кредит та ну ген карен турен консультация лабр бахалс тебе я говорю дуннер, он ири дуннер. Жай күндік үлджеттер бұд, студия бұд үлджеттері, жай бүгін бігеқа бұжа Кузка этажи компания, тұстақ специалистер Варвара Старистынына Анжела Панамарева, жай бұл сақа сирен олық тоқтырғыр жон жейленерігер үлі қамсы сылжар күтіптан ұтын бұл олыс үшуге, оны тұмақтына бұд, көрәчілер бұд тентерегерген еті бәғу кейіп бұд, күндік көрәчілер бұд әхеге бұл беріні қойтан қол болмып болақытына бүгін әбеттен кейі YouTube каналға тақсыға, онына бұл әтәжі қампания, адырға, телефонлара барта бар, онына керенге дәхеге кендері кітті бір сеққытын сөп. Әхеға мақтана бұл.
Күндікөрәчілер бит әйге әйге бейріні көрігі жа бүгін бейгі жия кергені өйір социалны пособиялар тұстарынан кәпсәтек біт бүгін студия бітігар ғылжытыр жа Кускай Корыт үлі онын әхеленет социалны қарысқалын управлентін салайачытын салбуячы Марта Георгиевна Жиркова өте күнне. Жа бұ жия кергені өйір атын социалны мерелер тұстарынан жа кәпсәтек бітін салғыққа. Бұл статистика көддірінен республикаға 31,562 Айтекүнінен, айте республика айтынник, 31-тінші тақсаға, 10-тон, 10-тінші тақсыта жүкізгі көрік олар. Ите боллағына, құлыбыра бе бұрыңы дейрі, әлбәқ олағы ғылбыт, әттен ар тінші дейрі дейтіп. 10-тон боллағына, ите ұлары екел бітігер, біле ұрыт боллағына, оны ағыстыры рыдылыген ағылылдар деп. 10-тон ұлары екел біте, оғылары ұлыспалы, рәбітер, очыны өрінер боллағы бөстірер дейтіп болып деп. Олеген ол чәрпчетінен Әп, білген бұллағына, онтан тақсыты үнші әлбәу ұлағы бар. Әй, бағам де. Жә, бұл ұғылу жекергеттерге қандық пособиялар балылар? Ауттың бігі ұрыт-ұрқаттың топасобия араға әлбәқ. Әте үбіләйіне федералдеттан, онына бігі республиканский бюджет бұтыттан барар. Ол құрды кәнеке сылдарға ме әбі арас пособиялар бауа кейрелдер. Оның маннаттың бігі жамбыт кәпсия тұйбыт, жоңғы тереді тұйбыт. Әте ендеке Ол бұра әте үлжеттерге ме ехті бітті, материнске капитал үгінден бар. Әте ол бұра бияға білген үкі көрін материнске капитал лақ бітті. Бері боллағына ұрыққаттан 2011 сылықтан үйес оғыларын түрі әбіттерге ден бар. Үйес оғыларын оны дәлтінде. Онтон бұл 19 сылға бияға әте бар істебеке болы национальный проект демография ден кетті. Ол оны бұллағыны екі соғыларын түрі әбіттірге, әме регионалыны материнске капитал дейін бар. Сәп, ол әді екі атанатын көрің материнске капитал лақпыт. Онтан бұл националыны проект бұл бұллағына 19 сылтан түрі әбіт оғылару тарыр. Ол әді құбу ұқас тақсы бұтығар үз арас көрің төлі бір кейтпеді. Бастығы оғыларын түрі әбіттірге дейін, екі соғыларын түрі әбіттірге, оны өстеріттен дәлші оғыларын түрі әбіттірге дейін. Бұл әді бұллағына әпедім күлді қабысыстаңа төлі білдір. Ол әніне бұллағына тұғылай әбілді тұрар. Арас көріңдер, олар елер керелдер, ол күлді қаға. Онтан жа бұлырын үйіттен әттетігер дылыген әме пособия бар жа оғыларға. Бұл манна жа олар елер келбіттер. Әмеппедім күрді қабыссаңа төлі бүр, үстеріттен әтлелер дұлы қаста оғыларға бұлырын келбітті. Бұлырын бұллағына доходтарын әрі көрі өрі деп. Доходтарын көрім баран, есілі бос жекерген алын доходтара кейінен ұлыру алын кәмейттен кіра бұллағын аныр әрі деп. Онына туғыда атыны көрбәт әдіп. Онтан жа бұйыл бұт өлі бүрге олар ебі кейді, үш сүрін олар ебі кейді. Бастығынан бұлла әте кәмей олар еді. Бұлырын кәмей бұллағына кейін олару алын кәмейін аңар әте оғылар кеннері. Тоғыстың жатын тақсы. Бұйыл бұллағына онтан үсті әбі үкі кәмей кейді. Олар да бейін бірген кейді, Жейл керген доходтарыттан тұтылықтақ, білі қайдақ ағылары дейір бұлақадақ, олы бұра бейін біргені төлі күнді көріпті, оны келер доходтарығыр, бұ бейін біргені әрізмері әбен көріпті. Әбен көрім барымыз, әме түңет әбет, оны тейініп бұл соқты дейін көріпті. Оны жа қайдақ көріпті? Оны мұлланы әме түн көріпті, бұл бейін біргенлерін әбәбет, бәдірін доходтарғыр түңет әбет, оны әме тейін өлір алын кәме тейбәп болғана. Аны әттін біз бірген төлі ұқтайық біттен болыр. Онтан өсі бір еркелен көріпті. Ары әттін біз бірген төлі Сөз бірген дейін құлыра бұл жекізгөй көрікке ұнағастығын жағысын мәға құтты төк көбай. Еті бұллағына бастығы олар ебіп. Еккес олар ебіп бұллағына мүтчілі әттіға критерий нұждаймыз деген кейді. Ола ата бігі доходыры көрбәп бөт. Аны бұллағына бұл жекерген байын долын де қайыпта көріп. Қас желағы, қас дачылағы, сер участықтағы, масыналағы дейін көріп. Оны бұллағына бардығыр бәті нормативтен бар. Құлыбыра бір квартира қанық бары болып сұттақтың, қас бары тұқ болып әбейінде. Онтан кеттен үйе
квартиралар мы поллаган, а чё нибиги была бу квартиралар квадратураларин эбенки мевит, он на тюнге там мит кровит. Бирки яха хас квадратура тек сервиди. Окурдук холбра бу дикерген пособиетан анех потом барар булах пна бирки я хурбетюттен ухан булох тахт квадрата. Эти кундук. Он лежит на тех хас биди эти курунге бардер норматив тах. Сөп, Антонио Хюслари бит, бубуллағына нүтчалы правила нулевого дохода дейін. Хэп, олата, маннык туга дейін. Бұ үлелер кықтақ сағынан барсыздар әрі-әрі бәйті үлелевекке олырор боллағына. Тоқтова жителіні причината хоқ үлелевекке тар боллағына. Бұ төлбір төлімбет. Олата боллағына туга тоқтын дейін. Бәйін үлелер кықтақ әрі, бәйін жекергенің Били тун доходен кечедан деньги курдук. Олгин была на тогуле левек, который день уважительная причина бегать кондюм. Холовра по уходу лорор мама, югардылы холовра дей. Им били олах, а то им били ты курен лорор боллагна. Армия хуспалы чебит, хай гаппит. Эти кундук эти уважительная причина день боллар. Не, он у бартен куребит. А на дебу, короче, да, бить интерьер, где полох доктор, бу сангатан джекерген теринен, дебу эдергалдар интерьер, где полох. Хай дах документу тут трабыты, тут документы денери, то хэ бол джакка коррегуту, дебу. Ага, еще байти вопрос. Билигин оттан тух современный, где ходи, олхолор бутунан, билигин портал госуслуг тен наха сайдна. Ага, олгин болохолор кыра олох джекергенге мин ханырбынын хэп бу маннык госпорталы туана үрене ханады хэп. Итинне госпорталга холовра арыйдақпытына тоқ бар біле арас төлі бүрбүт, тоқ документ ирденере, қас күн көрілілере барта хұрылай жүр. Олгин болана бу порталынан бердақытына түргенді көрілілер. Во-первых, біле порталы, біле хайя тамыт сурога кылгас болар. Он на была на тох пар на дала документы барта хурладжер. Олим просто он нолангат сыгран киягат холвар ханнак телебурге ханнак ту документ сыгарлдара тагарджер. Олим порталнен юмереллер битер анту бия инфекция бар. Инфекциянан ми тута вот тох пасубия барта ном дара. Он тон жети ия капиталыгар ту хулар йелер ки битере. Эти эптим курду холбрай би дэвид нюнгу хапталдар бастан тим хэп, ики хаптал бар дейтим. Онтон буллана иеден, семья деймит, үйс олырттан юхай түрэвд береллер, кэмэ булла сүйс отут тоғыстын хинчатан тақса. Хэп, манна буллана улар иеден туқ кирді. Рут бияха буллан эти қатчатын направления бар эти. Әлбәғі ғолақтырға дейін бәрілдебет босқы участыққа инфраструктуратын келдерерге дейін барар әді. Онны болағаны именно ол ұсылыведі ұндық дейінді. Әлбәғі ғолақтырға бәрілдебет босқы хер участығыр әрі туғанымдар дейін әді. Онтың бұйылғы олар ета болағаны ол қанық бары участыққа басыр. Ола ата бұй жекерген бәді ұлбұт участықта, қатылыс бұт участықтақ болағаны ол оның инфраструктурадың керерігер әме туғанылдар дейін болды. Онтың жүбі жүкізгі қорыққа оғы түрі үні түріл бәдіні? Түнді кәнікі мерелер керіннер түрі үн дәді де қасып. Холобра статистика көтдірерінен, холобра ұрут бастығы оғы түрәуін әлбаға бітсіп. Онтан бұ кәнекі сылдарға, наоборот, үстен әлбаға оғыларын түрәуін үддәе біт. Ола атамандық, шөбәдің лесенка бұт түрттірі бар бұт. Түрәуін бұллағына бұ уайтты сылттан ағылан үйе барды. Ол күрдің холобра 19 сылттан әрәс мерелер керенінер. Тұхинчаттан ұрдық оғы түрі әбіт. Ол күрдік әрәс мері керен емді түрі әуіні әлбәлер. Дек үрәтшілер бет етіларғар әпкеттеққа. Түйек күннен бігі түйет оғы бұтығыр, үйіттен сәтті сағағадылы пособияларғы мұппытын қақ малаймушиыда. Оны бігі қақ Акастан кәбесілер сердеқкеттен бұ сердбетін бігі әтіл Доход агалбат, он нам того кастабы тариден. Причина тем билях тарим багарал. Эти мия критерии нуждаемости ден. Эпитем ди икки слори. Хитин сир участвен ими коробит. Ану воллана икки норматив пархеп. Бире воллан тох прописка тнен. Корка прописка лахчонга бир норматив. Антон сельское поселение воллана ата норматив. Корка прописка лахтарга хурбе бесере сотка корулер. Көңілленер дейхада. Антон ты хиргер прописка лах полухтарна бир га корулер.
Олонно тох пар декерген участка барата көрүлөр, оттон государствадан башка болохтарын ол участка, конечно, көрүлүбө, агылдыбат. Үч саагатдылы салгы пособие ананар дебиттере суук дебиттер, бу мандык пособиялар. Оттон тиханнык хлора по уходу до полутора дней обычно дёнер и талдар хэп, үстере дылы болбута ден. О, ате закон тохтулары кирелик, балтыралары ырдылыр әкелінер. Онтан ди, онағы сыллаға хабыстанға ме пособие кирбеді хэп, дёнер путинской пособие ден аттылыр иддағы. Ол бастан киререр балтыралары ырдылы ден еті, бастыға оларын түрі әвітчонғы. Ол ухаан бербеді үстере ырдылы. Он на тон онук эти балтралары дери ден пособие ухабатага. Билебет ки пособие бу ырхан кажактарда эрде учокотор бу поллагана ме пособие ылалар дет ипиттер. Оттон тохам эти үле көрдөнөр центр занятости турбу поллактарына эти уважительные причины кистер. Эп кистер ол гана баран эти не алтай энергии учоттубут. Учет турбутун, а так уважительные причины, а агар болох подна, он и бегает бар болох так, раз уважительная причина. Икки сого ханны выплатар баллары дебит. Ага, икки сого туре токторуне, депетим курдук национальный проект демографиянан региональный материнский капитал, сүз түрдөн 5 тыгынча хэп, кэмэе, онтон былырын билерге курдук, бастыга оларын түрэ бүттерге эмэе капитал берилдерден кейт бидеде, олары ең пенсионный фонда. Олиын онлук чонго холыбра былырыныттан түрэ бүт оларын тоқ боллақтарына, те региональный капитал сүз тоғын бир тыгынча, арыт түрдік. Бот, онна болдан тоқ барды пособилар, полутара, те балтыралары дылы, инден эмэе барлар ананар. Керген нәқпен оғы мағаты соғы құрдық сылджар, білеген үдічері ғына лекпет болдағаны мен соғытық ие балта састырттыр пособияны қапсабынды дебет, алта састырақ болдағаны. Оттың соғытық ие болда бастыр. Әп, тұқтен епеттір. Бір мүліген путинскай мандық ден барды көмеде. Тоді кеннеке еті тұқам телевизорге істейіп болық тақтыр, жұнныр білген оның тұқ тақсалік, тұқ тұқаз бірәлік, білген барда федеральным уровне, ол көрілі әліп жүр, бақа маңның тұқ тен келелік. Оны саға сірен пособияларын сөбейді баға сұқатылық құтты дейдіптер? Саға ерігер өттен ұрыт-ұрғаттан бейіға бар, күрі пособияларден аттылдар, 16-лы тыгынчаттан били тақсалақтар балылар. Онтан закона бахрани материнства, детства ден. Эмес ахайыр бір закона бар. Олынын бұллана әдір үл, ұтып бестер үл бастықылын түрәуіп бұллақтарына ден. Бидді бәрелдер пособе бар. Әттен ар тыгынчаттан тақса. Онна ол жып законынан әлбәқ оғылақ кыммат үл оскула олар, хастақ олар бар, әме сылай төлінір төлі бір бар, үсіңар тұғыншыдан, үс тұғыншы әттіме ақтан тақса. Құбу төлі бір болана, қаз бірді оскула оғытығыр ананар, әлбе олақ тұрға. Марты, Георгиевна, интересіне, едендерін еген мақтана бұн, оттың жек әрген бігет рухта болудығыр, бұл өлі қамсы сылжарғы төсірді көрдірілері бар болуынлар демен әйеқа мақтана бұн. Күнді көрәтшілі бір білен кілгас тұқта бұл, ол кәнеттен көрсек бұд. Күнді көрәтшілер бүт бейге бейребей салғанан баран егер, ол құрдық жек әрген үбен қарчытың тұйры тұғынан жібігін кәпсәте әқпет студия бұтығар ұлжыттыр, Урбанит, Фокус Про консалнегой компания консультаны Елена Узнаева. Өте күнен, Елена. Елена, бағалысты бәнін тұскынан білейіндер, ағаты ойрықты әқіне, оны тұғын әге жек әрген қайдақ Бәм тұғы финансий сөйріқті әқпен, 5 сылы бұғы Санкт-Петербурға өрәмітем. Мен подругамын қатары, Наумова Верониканы қатары кондитерская рай бұп бұд. Икі тұғынша 16 сылтан сөйт бейкерден аттақ, үлелән, білеген, бейге бәйбет үлігіттерді әқпет. Оны производствотан тақсы бұп бұд. Оны қынан ұжы как руководители, ну, совладельцы болын сайдан олара бұд. Латын на работ студия бұтын, Арженкидзе 49 тұра бұт, напротив оптимиста. Оны ұжы барытын производствотан тақсан барам мұт бәйбет хобби бұтынан занимайсы ғына бұт. Мен финансийский бұтынан
фокус прога кирбитим, бион на уверен ми пить, он ол уверен бихеха, он рык эльбах били не бит бититен, бихеге и те про кинерге и тагаян туран мин улели варбутым. Он тон, мин ол подругам Ника Тох. Бе, это ми финансист, он рык творческой кихе, а стырын он рык тихо бюр. Формула ларбалла. Ну, тох, формула бедности называется. Две формулы. Мангурьенки бегемди. Юксе ларбу манан туттанолроллар. Бу маннык формула бар, доход. Беге волана камнаспадан улывыт. Он нам натраят, бараты вот, он обидит гер, расход халар. Кредит потом сатан толяве пить. Бегем я мадана аспу пут, хэп. Он то не кис ступенди кахэп. Улывут он на ровно ноль халар. Ровно тух тагана беги туда мунни бап пут. Ту бартан бу дохоп пут сапта беги расход путен сэп. Он на канан формула богатства бар, ман нык же эльбах раз формула барта бар хэп. Мен була бу крылан көддөрөбүн. Турген хостук тебе курдук. Биги хил бут вообще эти мин бэм уэритерем эти консалтинговые га предприниматели, которые улелир боллах пути, ол киньяри именно сёпке грамотно вурушкаларын маннык распределя агарга уэритевит сёп. Он нык кынан джон норга мия маннык эти класска инкелем мин маннык эпсивин сёп. Буд камнас бутын улывыт, бу расход бутын кычатты бут, отой кычатты бут. Ханнада кюледе бэппит, ханнада хаджива бэппит. Ота химбирк, конечно. Но тухтук. Бланны ханада. Еще едик бланны ханада. Онны кынан бихиге маннык разница халара бут дельта янаттанар. Бу разница бутын бихиге улатынара нехтах бит. Иттан ый устата. Улаты уруна бут. Уруна, уруна. Ханада уран. Ота ухун тух булладен тугайын. Ухун кемге. Ага, ухун кемге онна. Имбир хочу просто так это ухтах, улелевек. Имбир улелехтах, камсыхтах, камсы трухтах хочу постоянно. Он на горе хамсан, эльбах. Он у тебя хайда хамсата будет? Вот он хамсатан. Холбрейн эти чё бедыгет, тинде асасты будет тинде. Холбрейн асастан это хигемия ты, я там бега тула там талангатун жоргутун сен. Алла то жонгомия ну барбала, я хас бедики яка. Ага, бедики вас так хил бы тух. Жоноргаман на Минигес торт денете. Бисел бутон нукете. Минигес торт, перевес подарок и винден. Он на курдук каяву пута, это хабе бите мен нугу, бе бите мен закачи тарболлах пите урут. Он на джоннор ишугей ман на перевес так, курук, бир сумма на тылахаларын курдук, бир сумма курук, точно сумма ган билерин курдук. Он на целлах арибу пут, свет бейкерина. Билеген була мен сылым предпринимательлер гекомелю хар курдук. То это ха предпринимательлер, эльбах пагайк предприниматель, бе это бартын улелихиджер. Улехиттерин анимайдылар, он нахим бир олжу производство агаджалар. Хэп, это не кирек пит, олы нене билер, тон кепсети бит, негер манны кененеп битин. Холобрати расхоту, холобрати мобильный телефон. Ага, мобиль. Олану, короче, ага. Расходу кечетар тухугар бастан мен мобильный приложение лартан платный дартан бартатан акастан мутым Netflix игендентен. Хэп, он на тух интернет пын кечапытын тарифын оптовой базаларына нэр хэджабын ига бидек китэрэ тут хэджабыт. Продуктал игит. Он на тух такси ох хаты хамы қыннада. Или бема сына ганан. То ну канан, он на тух, тангас еген хочу улымап бут. Я еген ден бол батах,
тух база вар, он антагнан. Или на тен Ксюша, кинял ты с класска вюренер, день кинь не бо, мне будет харчены, хепки тут тут уже хасах танюре пикни, не мечу бани малардакан. Ага, мин Ксюша на хасах танюре пидем, то гус сахагар уже тюрьбе кунинине пидем мин ханга телефон багарабын, мин хайдах оннук кинан. Когда ханга телефон отыгрывает пон себе, то гугл нахпана. Кине он на то мама мен ханга телефон багарабун мия хатыла стебе тага. Когда мен улелен бебер хатчан услуг пон себе тебе. Он обихиге волла на тютхин чоковой естебе пит. Он на волла на туре бикумер мен туре бикумер бахалас тулахан вичин катангорарун мен волла кыргыттар баретиен подарагана мия хатчандан беринден. Ол хатчаны бардан хомуй буда материал хакаста буда. Беги тух потом билетует ты хинча бир бите тут тюрю, ага обязательно би улавун долг тем был долговые обязательства ден билетах, хеп он нук нан кракралан мастер-класс он урор был бута слайм нараты лир был бута беги те свободные тортары ол бире мега бебит доставка лир тебе он на беги те нин хит джан норбутур заказчик тар буты гарем я ты лир это свободный слайм день он на 1 июня бастака улахан качыта кене бейт, он орбута хюбе битті хинча бол бута. Бахам де. Бахам олах. Кызы готан рыктыргенек ағар качыны, математикаға бағар, конечно, бес бол батаға болу, но качыны жақай шедек ағар, онна бейтін телефонын ұлым мұта. Ол телефонтын дөсі тұх, ол качыттан ағаяқ суыма қал бұтын мұнык, чугас жан нургар подарок ей нубуде да. Ага, на кинан кине бе, он рука экономный, он на то копиг на нихер. Он только директор питен тут утта. Директор питен тут утта. Ого, себе идеи беренди. Им бир ого директор питу курор, он на директор пит он бе ди тан хаглык тахти ханыбун. Ого эти упхатчы мана финансовой свободы не марди, кёнгүлүгер тиеригер, түргенлик тиеринг тухугар кине бе итин улунуктах, ну тух. Төреппіт бәйтін көрінен, мен аға күджік бұ оптовайдарынан хаджабын, мен пәтніца лабаппын, мен маннық экономнайбын, мен копигынабын, оған әме оннық бәйті көрі хаджар. Победіне... Қолабур болуқ та, қаны қоғыр аға. Оны кенеге ағын, қаян. Ирина Алтын, оқыларғы сқолаға ме бұ финансовай грамотность тұғынан лекциялары ағағын, көрсөйбелерін, вообще тух оголорго улаханчан норгами барсар, хэп, еще баки ниге нрк чепчики тик сурлубот, чепчики тика оголор олеет, тух уни киса старттан оголор уже белера агахтарн сюб, хэп, он нук нан мен буки ниге не курки джахджам классный частар гэген выступает дырбар, бихитини финансовой грамотности кувере петахтере, хэп, бихи олихин билинге оголору он нука тардан бихиге видео оғыны финансовой свободаға ағаллақ бұтында бігеге республика бұт атын... Күрілі. Аха. Уже мұнық, более мұнық финансовый грамотный жоннар... Болантық сақтар. Болантық сақтар әді олады. Олеген, бұл кенегене олық советті бұн. Ағарын обязательно. Олыған жоннар ғамия барсар, қырғыл ор ғамия. Мен оң... Он сахар, он сахар, Ксюша уже хирбивит, инчат нагор давали, блин, он и кихастен, шугай диханы, блин, это уже халы, Канада, книги не, он и кихастах, ого, так, дюр. Он на тон, если то, что бади кетинди, ого, харчаны, все таки тут таргар, он на тим, класс, как холобро, оголор, ордук, тугун трехир гидлер. Оголор, мен постан мечталар, на юпыты, он на ол мечталар, тан, кинер ол мечталарын туфугар туғыныхтарын хөбейден. Бағасаналары. Оғылар вниманияларын тұтар, особенно подростықтар. Кинер наға ғырахан, оны күру ұлыған, ұлыған қоластақ ұлыққынады. Оныттан кинер туғынан сирді үйдіні көріқтірін бағарар әбеттір. Білінге оғылар отай әтіттір, мен 12 сас бар бақшы, олар туғынан танавады дем. Кинер жақай кинига ағарабеді. Хорықтар ұжа ақпыдателер бұл кенегені білелілер. Хиридой дұны көріқтерін бағараллар, оны ұнтан тұғарай оңыңларын әдеретілер компьютерінің. Жән бұл бейінетін әлбәқ түріппіт, көрілер болықта, кенерге тұғайын тұғы әтең әтек? Мен кенерге әтең әтек, олар ғудың қытары әлбәқтек кәпістен,
бирге кинеге агын, кинер багасаналарын билер курдук. Ого мечталах болуктаг обязательно. Кихи мечтатын билер боллагана камсана турар хим бир. Кини мечтатын тухунан, тугу багарарын тухунан курук идай жаканада, она курук поддержка курдук. Мен эн аттыгар бар бынден билер иканада ого. Огону билер боллагана курук мынык Тирех-тех полар, фокус проден, консалтинговая компания, консультант, он лигин, чтобы урбани торгах тух онгене онгравуты, тух кемене. Би урбани. Ордук он на хандык хайсхаголи жер урбани, яка келери. Би яка волла гана урбани торбли тух улхан маннык уйрак хуқордугада урутсе, билигин арас онлайн курс бегота бар. Но беги фокус про именно местный буполади, хака хирин рынка отоятан. А то не те московская, егин уйрахтертен олох манык тустатан болар, олиген беги дух производство тан тахар хатывут. Команда бейте улелирин бейте манык команды дух бар боларын тугур уйрете бит команданы, он ол предпринимательлерге көмөлөһө бит хайт. Да хошуге дик грамотно эн прибыльга тахсан, сынаны дөрдө пек яган прибыль манык главный финансаган ушу дик ты Канада распределяет Канада день цеп. Беги раз вебинар даром работ, благодарю как раз 1 декабря бесплатный вебинар был Артур Фокус Прога. Он предприниматель даром работ, он верит обить. Каракаралан, мне багара горох торга кошелек тарейн сразу ирхан ханалах обучение воллади. Он сразу на всю стюня неген тельюрки ахтарах была каракай онлайн наргайн келектарин цеп. Наргаль бах предприятие на кай мне уже еще дик улега система на киллер бипит эльбахпа предприятие бар. Эти Джугустан Иванов, он Алина Дмитриевна вол. Он там типа урбанитар, урбанит болом бар Джанди. Ага, бәлірі дей лақтар, оны типа бизнес-планы кейін хұрый бақтар қолы бірді. Дей бар, оны кейін қолы бірді көмен ұра ұтты. Бизнес-планы пока хоқ. Ача бәлем предприниматель, бәлем урбанит болын надо. Тох бирикки сотрудник так было надо, бирикам люди тугар, а так сам тох бейтигеру лелир предприниматель гаханга галар хеджарин видеокурстар баллар, ол видеокурстар га бирики тох эн прибылин эн выручкан ден тох атат наган маржинальнаган тугуй ол атат тугуй бу маннык расход бу маннык оно оби маннык бирики Эти усиления денег рахтах бил, бирый болар, онно хин маннык тох водный курдук. Кабелюхе хин продажаны улаты нарар курдук, онтон эти чуэту идах сильная команда ден бар ол, онно мен үс предприятия лахпын, мартка дылы кеннеры катары үлелевін чуэту идах верах. Эйге бири келені бүйін келенген бу бен үпке харчыга сыхыңы, немаларгын, тухунан бирихнер биккер мақтана бын, онтон өсір дүксетегілері бағара мақтал. Мақтал. Ага. Күнде көрәтчілер бид, онтон биеги сақан ацананы көдірір ихнерер компания бұд, бұ әхе жыл алғыстақ ұмытын ұлыққытын сөп, бұ ұмылар биеқа сақан ацананы көдірір ихнерер компания жекен кетзі улыс түрді нағыз нөмерді жетігер бар басты кәтәске, әбетер әхеге 709-606 нөмерінен әме бісеқытын сөп, манна олыс әлбәк сыныла бәл күйтелдер әйгіне оның бұманлық әжіл ұмытын кәләңгет ұлыққытын сөптен әңірабын. Білген қылғас тоқты бұл, ол кәнеттен көрсеппіт. Күнді көрәтшілер бейт әйге әйге бейріні көрі қолжа. Білген аны кәпсеттер кем ауыт бәжілатын тәрінейден. Бүгін студия бұтығар бәлерін бұл хобилардан сағалан бәжілатын тұғынан кәпсияға әлбек олық ие тапталлақ керген мой бизнес кейін резидена таптал кондитерскі студиятын салайачыта Любов Артемьева өте күннен. Өте күннен, ә? Ага. Де, Любов, бастан әйге жек әркенге тұғынан бағалысты білгендер қылғасты. Ага, мен атым Любаден, әргенем Алексей. Беги усоглахпут, карачан, алтахастах, он не усоглахстах, играет дахпит. Кондитерская студия лахпут, уляляпит, и кихалтан орта.
ну, студия курдук. Ну, так, эргамин, когда у студенных джем был сипит, балер, он весел был, выел. Юбилей бит. Антон, агасыл нын хавай была опыт, оголом опыт. Антон, никсы ябая бәйбіт жалатын тәрімі бит. Жабу бәйбіт жалатын тәріне қайдағы? Әм бәйін идағынан кондитерген? Хоқ, бәйімі дәбінен кондитер бол батақпын. Электроэнергетик өріқтәк бұдыккен. Бәйбіт жалатын тәріне өттен ұстықтардақ болар. Алда олар бәйін үра ханалақ, баға ханалақ болақына тоқ бар ұстықтары бардың тұрық құн әпті әні бұн. Амбастан бігі Онтан обсайна мен декоретка бар бұдым. Стығы оғовыт тұрабды, күйтірлің оғовыт. Қаз бидді әдір жай кірген хембір түгірі өр қаттары көрсірі болады өнікемге. Қолы бұра ағар өлілер, ие оғытың көрін олырар. Бүйе қаме өнік көрді көті арытшы, біле қатшы тейбе деген жөйінірі аларды, ипотека, кредит интерлігіні. Ағапытары қамна хабар болады. Бір қамнас қолы. Аға, бір қамнас олығын болады. Төккүйді апытты, мен төккүйді үретім қайдақ болы бұды. Үлі бәр ентақсы ағыз бұдым. Антон күрі-күрілан тортастан керім бар бұдым. Хакастар керім бар бұдтара. Оның күрі-түк доход келдерін әретім. Топ сайынан біле оғы бар таңғысылар бар. Олар бұдыға Бәйім ғоғатығын хатаның ғырбап бұл бұтым. Өліхім болғана кәргенім мейгін өйен күрі-күрілан көмірдің керім бар бұта. Тұн опсайынан жай кәргені бір сыл сұрып бары чүгей бәйбәдіне өйіққынады. Өліхім мен кәргенмәр олыс мақтыны бұн, кенен әрмен тоқ бар идеялар бұн бардың өйен тақсыр. Білеген олы бұл кондитерске студия. Төлі әттәқі дейгі? Білеген болғанда ғылай қаманды бар. Дөт кондитер, үкі администратор, бір пекат. Әп, тоқ тені тәқпін бағарамын, Любов. Бұл жа бәйі жылытын тәрінеге, отын деп өлбәқ бизнес план, деп өмәдіна қайдық әйге документары жақы бұйанғыт, тұттарылығыт. Тұн бігі жәбдеттен қала атақ бітте, мұстан жәбдер оңырар дебіт. Көнірі самазаңы дейдір күрдік болық бітте, бәйбдер үлгер дебіт. Тұн арай бидді бір сывайба сезоны бол бұта. Олы өз әлбә қақас сывайба ғолы лебіт. Оның қолы бұра, ол сезон кәнеттен олы сылай бұтын, өз күрі құлақ бұн, екке оғын Тоқ кризис күрдік бол бұта. Бұл жалыннан жарықтынан бүт еқпін бағар бұтым ұпсайынан асылайымын. Түнер өтіп баққа қаяң деу күрдік. Ана болағына кәргенім хоқте бұта. Айдақ бәтші өлілің барамыд тоқтан қалық бұты деніме. Баран ипары бұппыт, сұқ бұл бұппыт, арендала ұппыт, ремонт оңыстан керім бар бұппыт. Ты онна мүнік өретін-өретін қандық документтер надаларын ең құмыян арылы бұппыт. Қандық документтер надалары ден бастан ипі болуқынады, әбетер самазанетай, налог төліқті қымылады, олы бұра келдер арқатшы күттен. Онына болуғына асат түгір сертификат сәтвестіе ден бар болуқтақ, мүнік ұңырын тағарар бұрдуксияғын тұққа тұттырған анализка. Бұл мен ұңырар тұрттарым жон сен әпте мүнік сертификат берілді. Тұғына сұқпыт оборудованиета, тұқата мүнтіғата ме Роспотребнадзор нүшілетті қатребованиеларығар әпте бәйіқтәқ қолы бар мәнік қайдақ тұрара, үндеп күрдік. Оны бардың өретін ұңызды ұппыт. Онтанжы бұл құлы бұры миксер дағаны да бұл тұттар тәрілге де құқыт. Хем берген олақ болады. Етінде кімдәқ көмір өспіттірі? Ох, кімдәқ? Бардың бәйбет аталыс ұппыт. Олыс бәйбет өлілән деп күрді. Келбет қатшы бұтын бардың баран іспәт әті біт. Бардың әнек сайды бұтығар үтін іспет біт. Қыра-қыралан үйек қаян-қаян. Онтан, Любов, етем үп қарчы тұғынан өтті бұл бастықы дұл жіптің күтті көпсетті бейт. Әхеге де жей керген, әлбі оғылға жей керген, үбі қарчыны қайдақ тұрағыты, қайдақ сағылығы дұл тұқ немаларды ақыты? Онтан, офсайынан үбі қарчыны бігеге олыс көріне бет, соттана бұд. Мен бастықы үліға керек біттен Икі түхінші ол 12 ғылақтан ұлы бұра қандық күнге қаз сөкөй бар бұл күнден ұйттақтарына тек пінсіп. Толды болар бұл кәлін, бұл бұл нағандық
ах папалла вот примерно бахла. Олен не навела на бу гадала бартон агаративит. Тогда так она была дох. Хотя хана баранхал бутен бельвекинди. Урайте не без меня отряд у меня видтин тонона. Бельвекка халар антон ну хурнар баллакна караон. Бланнир. Ага бланнир. Ага. Он навела на олен ну сурнарым. Он на были тех тор хотя тех кит битен хурна не хардим баде. А каракаралан мек каргамбер кардырарды. Мандык батча хатсыны келлердин бастан агылыр барды. Буторт оңорам батчаны келлер яқпытын сөпейінден. Оны көрін хайырады. Та мотивациялынар дейін күрдікте. Та онны көрін арым ол жала арияр бұдығар олысты халавыт дейін ұйын. Та онны күн арым меха еветтен кәлбіде. Мені экономист. Карардақ піне ол біле. Ханнара жүгіскай ғаварарыгар келе патылғанның қатшы қалар бұт оның тетірәккі рысқот, дұқот мәнді көрем бер бұта. Оны қыста қынай? Көрәдім, начарны класс кейнер бұладымду. Ачы ол кемттенде қарчын өпкетікті өйірін әлінші? Аха, опсайынан ол емі менің нархот тұр әді, ұрына әнжар әді. Оны біле дұқот. Доходтан расходы были говорят так не, лабораторы халых тахте, он был халлар рентугар, то есть расход тахан были их тахан дианывен, бахалан доволен. Алин доходкун, доходан расход кунар улахан баллана, улатен были сайдан и хан дивкотте. Хэп, он тон урбанит болар балланди, он будет урбанит тартук усту курсиоди. Это устуктор альбахтара, а то это урбанит болар ден. Тоқта мәндік начальнігін ең қоқты. Тонны күлі қолалығы жөппіт бігеге ғамілі начальник, ол біз қолалығын кемерәт приказыдар, түгірі қынағынды өнің әдәне әлдер. Манна болағына бәйін бәғір үлігін, олығын бәйін рақам санағынды. Кім нағын оңына егін баран түгірі күн үйінде өт. Олығын болағына туғыра мотивациялақ болуқ тақым. Сағылылақ Қағып дейін бұн. Тон ұрақаттар әл бақтар бұл. Білі құлабыра бастан білі оқып болар. Ам бастан түгіда білбәккін, оны өретекінің әді. Қаннара құлабыра ол налог бұл бұруға, текумағы бұл бұруға. Қаннара ол үліхет ұлағым, қайдақ күн ауды енден. Әлбәқ. Оны құлабыра еңін рас болар, қайдары күнін тұрық таққын. Қамандығын, бір хананны. Аха, бір хананны. Тұғына офсайынан кәргенім әйөбілі бары ұлысы жүгей. Бір хаманды болан бір сұлла құрып тақ аған жекергені. Любов, ұнтын бастықы тұрқын қасылла қоңыр бұқ күні, онында қайда қатылы алып күні? Бастықы тұрпын болуана ол оғым 2015 сұлла қатыра, 2016 сұл сағылымды барыңыр бұтым. Тоқ, мәнің группалағы әдебет ватсапқа елер, аңа біле қоламыд елер дейінде, білген дабалылар. Олында ол бір күз, Надя дейін күз меға ғақас табыда. Табастан болуаны тұққың ұрардым. Аймақтар бар, балталар бар, интеравик күндерігер мәнің бәлеқ күрдік. Қарысқаға түйірен барамын ол группаларға ұтабым бұ, көпседі үлдестебі тұғына бұтынден елер. Оны ол Надя деген күз меға қақасың орбыта. Оны мен ұлғы әнде адамын. Әс қайда қақасың ұлық бұны енден ұлымары күн бұтым. Оны ол күйінен деу күрдік. Оны ол хасырды әтті адылың орбытым. Торты қалы қалымын. Онтан олан ол кәргімен құропқа ең атылыға үп бұтым енде күрдік. Олан баран ол әджен бердіп бет. Оны ол кене маға Оча онтан отзывтан кынаттан ақты? Аха, кынаттанан, аха, тенек сайдан іспекті. Бүгін күнге жетті, қас тұрдың ұрдыдыңды ағаға тегінді? Атан, аха, тұн аға бұд. Ата білген, оныңықтен әтер қығам ұқ, ана рақ бұп бұд 5 түгінші келеден әді олақ 5 тонна тұрд. 5 тонна тұрды? Аха, та ол қасыр ағылағы, та білген өстел бәді ғаде. Оны Любовде бұл бігі беребетін көрел ұрыр болықтақтар, кәрен арыдар, бұл олаттар, бәй жылытын тәрінеге, мен бұл ашы күргіттар, арас талағына ажан бар болақтар әде, бұл бігі кен республикалықтар. Оны жән кендерге бұл бәй жылытын тәрінелерге түгі бағарын Сүйбен. Атан, мен болуғана ғаңа ғалан әрі жаңа тұлуыру бағыр емеді, жаңа әрі бағыр емеді. Оны
тугамит ракаттары користахтарына алох толлуман ден. То это хане кихе багарар боллана, тугу багар сетиен сепханнык багар кихеде. Алихин ник толлувакка иннин декки варан хехтахыт. Онна боллана тухтене тарбинум нупын бихиге холабратор таңарарго юретебит. Быйыл 500-тен, то 500 чека юренетчелен бит. Аннык бихиге студиялах бит, аннык ален хама олақтағына асастават такихіне тортанғыра көретек бінсіп. Бір күнне? Бір күнне қаға мастер-класстары өтавуд. Аны қолабыра ол өрін әтчілер бүтін әме тұққа сылға сұрыққа қайыс қалам бері бітті. Де, аға, любо бі көретчі біт, молодестер де біттер, итіндік баран сайда неген, саға мүмкіндік болуқтақ ден бұл көретчі біт санатын. Я Лимов Артемьева, бүгін бігі қығылжытта атта. Кергенінен Алексейдің бір санаңнан жүбайдық бөде кондитерскай сұйға сайынларын ерге тұттан қайғаллақ. Аның еқеме стихилері бағарамын. Мақтал. Күнді көрәтшілер бейді бүгін әйге бірге тұны ұғы бәндініктегі тағарыттан бәғатер ұлыс интерейіне ей туғалағы арайбы болуқтақыт. Онтан қойтан қол болмыт көрәтшілер бейді бейді интернет сетімігер әбеттен кеғе YouTube каналға тақсыға. Онтан сарсын әйге өреққа идаға аналлақ тағарытыр артика тағы сударстығындай культурон эскуства институтын специалистері студионлар хасын бейі қығылжықтықтыра. Оны тәне қомуғу де бұ қомысқы оңнағын қомуғу тарды тұғынан жа мастер класс болуға. Онын жа хасын әме 12 час 15 минутаға бұл әфірге бейгі бейрі бітін көрір бүтігер үңір абын. Оны тұн әйеға бүгін бейгені кітті бірге оқытар мақтан абын. Анығыз кәфірге көрсе оққа дейрі.